Hægt verður að greina eins mörg kórónuveiru sýni og þörf krefur á næstunni þar sem nóg er til af sýnatökupinnum. Útbreiðsla faraldursins eykst hægt hér miðað við önnur lönd í Evrópu. Fjárfesting ríkisins upp á alls 20 milljarða á árinu til að vega upp á móti samdrætti á sér ekki hliðstæðu að sögn fjármálaráðherra sem mælti fyrir tillögunni á Alþingi í dag. Reykjavíkurborg ætlar að lækka eða fella niður gjöld til að styðja við borgarbúa á tímum COVID-farsóttarinnar. Borgarstjóri segir að kostnaður borgarinnar vegna faraldursins verði allt að 17 milljarðar króna. Yfir 500.000 manna hefur nú greinst með COVID-19 í heiminum. Ítalskur læknir segist ekki sjá fyrir endan á ástandinu en rúmlega 6.000 greindust þar í dag. Samkomubannið hefur mikil áhrif á líf barna. 9 ára strákur í Austurbæjarskóla í Reykjavík segir erfitt að geta ekki knúsað vini sína. Gott kvöld. Þessi fréttatími táknmálstúlkaður á RÚV 2 og RÚV.is. Meðalfjölgun kórónuveiru tilfella einna minnst á Íslandi af Evrópulöndum þrátt fyrir að hérlendis séu tekin hlutfallslega fleiri sýni en víðast hvar annars staðar. Yfirlæknir smitsjúkdómalækninga á Landspítala segir að öll smit sem hafa greinst á deildum spítalans megi rekja til starfsmanna, ekki sjúklinga. Alls hafa 802 Íslendingar greinst með kórónuveirusmit. 82 af þeim batnað. Nú eru 17 á sjúkrahúsi, þar af 3 á gjörgæslu, allir í öndunarvél. Meðal fjölgun tilfella einna minnst á Íslandi af Evrópulöndum samkvæmt útreikningum Háskóla Íslands. Í byrjun faraldra yfirleitt svona vöxtur í svokallum veldisvexti og það alveg gríðaleg aukning þá á smitum í umhverfinu og millimanna. En við sjáum á niðurstofunum að það búið að breyta þessum veldisvexti, ætlaða veldisvexti, yfir í þetta meira hægvaxandi ferli og það eru þetta leiðin til þess að ná tökum á faraldrinum. Þetta er þrátt fyrir að hérlendis séu tekin hlutfallslega mun fleiri sýni en annars staðar. Einungis Færeyingar hafa greint fleiri sýni en Íslendingar miðað við höfðatölu. Við erum í hægum vexti. Og við vitum líka miklu meira sjúkdóminn í þjóðfélaginu að því við erum að prófa svo mikið. Ekki lengur skortur á sýnatökupinnum eftir að 6.000 pinnar fundust á lager hjá Landspítala. Þá verður hægt að nota 20.000 pinna sem stöðtækja framleiðandinn Össur á til. Ekki stendur til að notast við heimapróf að svo komnu máli, líkt og stendir að í Bretlandi og víðar. Heimapróf mælir mótefni gegn veirunni. Mótefni kom ekki upp fyrir en eftir það vel viku eftir að sýking hefur orðið. Þannig í mínum huga hefur það ekki mikla þýðingu í þessari vinnu sem við erum að gera núna. Samtals hafa 3 á tíræðisaldri greinst með smit. Innlagnir á Landakotsspítala hafa verið bannaðar eftir að starfsmaður og sjúklingur greindust með sjúkdóminn. Þá hefur Rjóðrinu sem hjúkrunar, hvíldar og endurhæfingar heimili fyrir langveik börn verið lokað vegna smits starfsmanns á Barnaspítala Hringsins. Már Kristjánsson smitsjúkdómalæknir segir að þegar smit hafi greinst á deildum spítalans hafi það í öllum tilvikum verið starfsfólk sem kom með smitið inn á spítalan, ekki sjúklingar. Við hefum ekki getað sýnt fram á það að sjúklingar hafi smitað starfsfólk með beinmæti. Þetta er á Barnaspítala. Þetta hefur verið á bráðumóttöku og þetta hefur verið á einnig geðdeild. Eru ykkur dæmi það að starfsfólk hafi hreinlega smitað sjúkling? Við höfum ekki óyggjandi sönnur þess efnis en það hefur komið upp sem sagt smit hjá bæði sjúkling og starfsmanni og við vitum bara ekki hvernig atburðarásin en við erum sem sagt að kanna það. En eru einhver dæmi að sjúklingur hafi smitað annan sjúkling af COVID í dag? Nei, okkur er ekki kunnugt það. Fjöldi staðfestra tilfella í heiminum af COVID-19 fór yfir 500.000 í dag. Þau nálgast nú 70.000 í Bandaríkjunum. Heilbrigðisráðherra Spánverja segir landið vera nálgast toppinn á meðan heilbrigðisstarfsfólk á Ítalíu sér ekki fyrir endan á faraldrinum. Bandaríkin tóku stórt stökk í fjölgun tilfella í dag. Þar eru ríflega 1000 látnir og næstum 70.000 hafa greinst með veiruna, sem fjölgun tæp 4.000 á einum degi. 655 létust á Spáni í gær og því eru dauðsföllin komin yfir 4.000. Staðfest tilfelli eru rúmlega 56.000.
Þar hefur útgöngubann verið framlengt tvær vikur en fjöldi nýrra tilfella hefur samt haldist svipaður. Heilbrigðisráðherra Spánar þó brattur. Los datos de los últimos días indican un cambio de tendencia con incrementos menores a los observados en los periodos anteriores, que nos hace pensar que estamos en una fase iniciando una fase de estabilización. Verið að koma upp bráðabirgðasjúkrahúsum víða á Spáni og Filippus Spánarkonungur kynnti sér eitt slíkt í Madrid í dag. Á Ítalíu hefur hægst á fjölguninni, ríflega 8000 eru nú látnir og ríflega 80000 tilfelli hafa greinst. Þeir sem vinna á sjúkrahúsunum þar eru þó ekki jafn brattir og spænski heilbrigðisráðherrann. Lontano il vedere la luce nel tunnel, molto molto distante ancora. Í Frakklandi eru ríflega 1300 látnir og tæplega 26000 tilfelli hafa greinst. Þar háir skortur á öndunarvélum sjúkrahúsunum og það veldur mörgum áhyggjum því alvarlega veikir sjúklingar þurfa verulega á þeim að halda. G20 ríkin komu saman á fjarfundi í dag eins og nánast orðin venja á þessum tímum. Þar var ákveðið að þau myndu í sameiningu setja 5000 milljarða dollara í efnahagslíf heimsins til að berjast gegn veirunni og gera áætlunum efnahagsaðstoð til fátækustu landanna. Stjórnvöld hér á landi eru líkt og annars staðar í heiminum að kynna efnahagsaðgerðir vegna heimsfaraldursins. Sigríður Dögg Auðunsdóttir á Alþingi þar sem þessi mál voru rædd í dag. Já, ríkið mun fara í fjárfestingar upp á 15 milljarða í framkvæmdum og verkefnum. Þetta til viðbótar við þau verkefni og fjárfestingu sem þegar hafi verið ákveðin. Og þessu til viðbótar verður 5 milljörðum varið í verkefni hjá stofnunum á fyrirtækjum í eigu ríkisins. Fjármálaráðherra kynnti mælti fyrir þingsályktunar til þess efnis á Alþingi hér í dag. En markmiðið að vega upp á móti þeim samdrætti sem hefur skapast í kjölfar koronaveiru faraldursins. Ráðstöfun þessi á sér ekki hliðstæðu en til hennar gripið við þar sérstöku aðstæður sem nú ríkja. Fjármálaráðherra sagði að við ákvörðun verkefnanna hafi verið lögð áhersla á mannaflsfrekar framkvæmdir. Þær bætist við verkefni upp á 75 milljarða sem þegar hafi verið samþykkt að fara í á þessu ári. Stærsti hluti milljarðanna 15 fyrir samgöngumannvirki. Þar af tæpir 5 í vega og brúargerð og viðhald vega. Rúmur hálfur milljarður fyrir flugvillin á Akureyri og Egilsstöðum. 2 milljarðar fari viðhald og endurbætur á fasteignum. 700 milljónir í nýbyggingar og 350 í framkvæmdir við ofanflóðavarnir. Þá verður farið í sérstakt átak í uppbyggingu og stafrætni þjónustuins opinbera í gegnum Ísland.is. Þetta eru verkefni sem skapa strax ný störf þvert á samfélagið og ná meðal annars til hefðbundina innstarfa en einnig annara starfa eins og í þekkingariðnaði. Einnig sé gert ráð fyrir stuðningi við menningu og íþróttastarfi landinu. Stjórnarandstaðan lýsti ánægju með áætlunina en sagðist vilja verja enn meira fé til að mynda í uppbyggingu hjúkrunarrýma og kallaði einnig eftir frekari fjárfestingum í nýsköpun. Þetta væri innspyrningi sem myndi skipta okkur gríðarlega miklu máli á þessum tímapunkti. Þetta innspyrningi sem krefst í rauninni bara pennastriks af hálfu þingsins. Nú eitt af þeim úrræðum ríkisstjórnarinnar sem þegar hafa tekið gildi eru greiðslur hlutabóta til þeirra sem að fara í skert starfshlutfall. Þegar hafa 11.000 manns sótt úrræða og vef vinnumálastofnunar eftir að opna var fyrir umsóknir þar í gær. En sveitafélögun eru einnig að undirbúa sínar aðgerðir og Reykjavíkuborg kynnti fyrstu efnahagsaðgerðir sínar í dag. Samstaða og eindrægni er ekki beint fyrstu orðin sem manni dettur í hug þegar fjallað um samskipti borgarstjórnarflokkana í Reykjavík. En í dag þegar fyrstu aðgerðir vegna COVID-19 farsóttarinnar voru kynntar var lögð áhersla á að þverpólitísk samstaða væri aðgerðirnar. Við lögðum áhersla það að í þessu verkefni myndum við reyna hefja okkur upp yfir hefbundar pólitískar skotgrafir og náðum breiðri pólitískri sátt á fundi borgarráðs í morgun sem eru auðvitað mikið fagnaðarefni í mínum huga. Borgin ætlar að lækka eða fella niður gjöld í leikskólum og frístundaheimilum. Fyrirtækjum verður veittur frestur til að greiða fasteignagjöld og lækkun fasteignaskatta af atvinnuhúsnæði verður flýtt. Borgarráð beinir því til fyrirtækja borgarinnar að skoða möguleika á frestun eða lækkun gjalda. Þessi staða þýðir að borgin fær á sig 7 til 17 milljarða högg eftir því hvað
í raun faraldurinn hefur áhrif í langan tíma og aðgerðirnar fela í sig að Reykjavíkurborg er að taka þetta högg á sig í stað þess að velta því yfir á fjölskyldur og fyrirtæki. Og til að glæða atvinnulífið sem verður fyrir skelli vegna COVID-19 farsóttarinnar ætlar borgin að grípa til margvíslegra aðgerða. Fjárfestingum verður flýtt og viðhald aukið. Viðbótar fjárfestingar verða alltaf 5 milljarðar á árinu. Orkuveita Reykjavíkur vinnur einnig að viðbótar fjárfestingum. Félagsbústöðum verður falið að vinna það áætlun viðbótar búsetu úrræði og íbúðir. Dagur telur ekki að borgin sé að bregðast seint við efnahagsáföllum vegna farsóttarinnar. Rétt hafi verið að bíða eftir aðgerðum stjórnvalda og taka svo ákvarðanir í framhaldi af því. Núna erum við að segja að við tökum utanum fjölskyldur, við tökum utanum atvinnulífið hér og stöndum með því í gegnum þetta, tökum höggið á borgarsjóð sjálfan og gerum það sem í okkar valdi stendur til þess að tryggja að þrengingatímabili verði sem styst. Borgin er að bregðast við, hún er að taka þannig 5 tillögur sem við lögum fram fyrir 10 dögum, þær eru inn í pakkanum. Við viljum kannski ganga lengra en þarna náðum við samstöðu og þarna vera að lækka skatta, lækka gjöld, fresta gjöldum og síðan þegar að rofar til að fara í viðspyrnu og markaðssetja Reykjavík sem áfangastað aftur. Já, mótvægisaðgerðir voru víðar til umræðu í dag. Evrópusambandið kynnti sínar áætlun greiðslur til aðildarríkjanna, fjárhagsstuðning til aðildarríkjanna sem hljóður upp á 37 milljarða evra. Sem eru 5.700 milljarðar íslenskara króna. Gert er ráð fyrir að greitt verði atkvæði áætlunina í kvöld, en hún var rædd fyrir heldur fámennum þingsal í dag. The point is that sometime soon there will be a day after. And our job is to make sure that on that day and on all that follow it, the European Union is there for those that need it. What we do now really matters. Bláa lónið hefur sagt upp 164 starfsmönnum til að bregðast við þeim afleiðingum sem heimsfaraldurinn hefur haft á ferðaþjónustu. Í febrúar störfuðu 764 hjá fyrirtækinu. Öllum starfsstöðum Bláa lónsins hefur verið lokað til loka aprílmánaðar hið minnsta og í tilkynningu fyrirtækisins segir að með uppsögnum og tímabundnum úrræðum stjórnvalda hlutastörf verði þess freistað að verja störf þeirra 600 starfsmanna sem vinna áfram hjá fyrirtækinu. 400 starfsmönnum Bláa lónsins verður boðið að nýta sér tímabundin úrræði stjórnvalda. Og í Kastljósi í kvöld verður rætt við Bjarnheiði Hallsdóttur, formann samtaka ferðaþjónustunar, stöðuna í greininni þegar fyrirtæki verða af tekjum í nokkra mánuði. Þá verður rætt aðkomu banka að endurskipulagningu í þessari stærstu atvinnugrein landsins. Almenningur sér að mestu leyti að sjálfur að tryggja að reglum samkomubanns sé fylgt, segja verslunareigendur sem eru að fóta sig við nýjar og framandi aðstæður. Stærri verslanir þurfa hins vegar að grípa til víðtækra ráðstafana. Fréttastofa kom víða við í dag og allur gangur á því hvernig verslanir bregðast við hertu samkomubanni sem tók gildi aðfarnótt þriðjudags. Fer það allt eftir stærð og eðli þjónustunar. Sumstaðar er talið inn í verslanir, til að mynda í Elko, þar sem viðskiptavinir stóðu í röð og biðu þess að komast inn. Það var einnig biðröð í að komast inn í Bíkó, en þar búið að hólfa niður verslunina. Við erum búin að skipta búðinni í fjögur svæði og við teljum alltaf inn á hver svæði og hérna bara passum vel upp á að fara eftir þessum reglum og fólk er bara mjög skilningsríkt, mjög afslappað, mjög þægilegt. Það gengur vel að við halda 2 metra reglunni, segir Óli Róbert, og tilhneigingin sú að fagmennirnir koma á morgnana og aðrir viðskiptavinir síðar á daginn. Það er rosalega margir sem eru náttúrulega greinlega að mála og skipta gólefni og hreinlæðisvörur, ég held að flest heimlun í Íslandi sem er ópslega hrein í dag með að hvað við seljum í því. Hjá minni verslunum og veitingastöðum eru viðfangsefnin annars konar. Sumar verslanir hafa lokað eða skert afgreiðslutíma. Ásóknir í bílalúgur og heimsendingaþjónusta verður sífellt vinsælli verslunarmáti. Þá segja margir verslunareigendur að almenningur sjái einfaldlega sjálfur til þess að reglum samkomubannsins sé fylgt. Fólk er að panta, gegnum símann hjá okkur vörur þess að eiga 2-3 daga. Nú við erum að bjóða upp á heimsendingaþjónustu einnig. Fyrir fólk sem vill þá fyrst settan heim. Síðan náttúrulega restinn af þjóðinni held ég bara í sjálfskipari sótkví, svona semi-sótkví. Svo lúta matvöruverslanir öðrum lögmálum, enda brýn nauðsyn að þær starfi eðlilega. Í Bónus í Skeifunni stendur Ingibjörg Eir Sigurðardóttir vaktina og sér til þess að reglum samkomubannsins sé fyllt og að enginn fari óspritaður inn. Náttúrulega mjög mikilvægt á þessum tímum. Guys, remember to sanitize and everything is sanitized you can use. Keep your distance and then everybody's happy. Já. Hvernig gengur það?
það gengur mjög vel. Ég hérna byrjaði á þessu allavega hérna fyrstu vikuna þegar þetta var hérna samgöngubannið var og ég er búin að vera síðan þá og byrjun voru náttúrulega mjög margir sem bara hlupa hurðina. Þú veist, þetta basic sko. Svo náttúrulega með tímanum remember to sanitize, minna sóttrisænskurnar. Yes. Þannig að svo bara með tímanum þá fer fólk að stimpla inn í hausinn og þú veist. Yes. You remember the drill. Alltaf vera kryptanska. Yes. Héraðsdómur Reykjavíkur sýknaði í dag íslenska ríkið af bótakröfu Guðjóns Skarphéðinssonar vegna Guðmundar og Geirfinnsmáluna. Guðjón er einn þeirra sem voru dæmdir í Hæstarétti árið 1980 fyrir að hafa orðið Geirfinni Einarssyni að bana. Eftir að málið var tekið upp að nýju í Hæstarétti var Guðjón sýknaður. Í júní í fyrra stemdi hann ríkinu og krafðist 1,3 milljarða króna í bætur að frádregnum þeim 145 milljónum sem hann hefur þegar fengið greiddar frá íslenska ríkinu vegna málsins. Krafan bætur er meðal annars vegna ólöglegrar handtöku, ólöglegs gæsluvarðhalds og rangra dóma. Níu ára drengur segir erfitt að geta ekki knúsað vini sína vegna kórónuveiru faraldursins. Hann átti afmæli á dögunum og gat einungis boðið einum vini í veisluna. Miklar breytingar hafa orðið á samfélaginu undanfarið vegna faraldursins. Þúsundir Íslendinga hafa þurft að fara í sóttkví, fólk vinnur í æ auknum mæli heima og með samkomubanni og skertu skólahaldi er óhætt að segja að samvera fólks og samskipti séu gjörbreytt. Og börnin fara ekki varhluta af þessu. Leifur Otto er í Austurbæjarskóla en undanfarið hefur hann verið frá skóla vegna undirliggjandi sjúkdóma í fjölskyldu hans. Fórum stundum í spil og stundum þegar við höfum ekki að gerast þá horfum við bara sjónvarpið eða eitthvað. Við var að byrja í einhverjum heimaskóla eitthvað í dag sem kennarinn sendi mér. Leifur Otto hélt upp á 9 ára afmæli sitt á dögunum en það var engin hefðbundin afmælisveisla. Hún bara einn og færri gjafir. Færri gestir og svo var bara frendi minn, mamma minn og pappi minn og ég auðvitað. Honum finnst margt skrítið við ástandið og sumt erfitt. Við meðum ekki vera of nálægt hver öðru, meðum ekki knúsa sem. Og svo líka var EM og Eurovision frestað sem er þess mjög leðalegt þegar Ísland hefði getað inn í Eurovision. Nærðu eitthvað að hitta viniðina núna? Já, ég leika oft við einn vin minn sem heitir Þorvaldur eftir skóla. Í fótbolta og daginn fór ég með honum í göngutúr og daginn var ég að tala við minnum bara í gegnum iPadum minn. Er erfitt að muna að það megi ekki snerta vini sína? Já, mjög. Og því daginn var ég með Þorvaldi þá var ég að knúsa hann svona 3 sinnum og þegar ég gleymi það alltaf. Vegna skerðinga og skólahaldi dvelja börn mun skemur í skólanum og sum fara jafnvel ekki neitt í skólan. Auk þess liggur allt íþrótta og tómstundastarf niðri. Þá er mikilvægt að finna sér eitthvað til dundurs. Fjölmargir borgarbúar hafa tekið þátt í svokallari bangsaleit, þar sem fólk setur bangsa út í glugga og fólk fer á stjá og telur bangsana sem það finnur. Hey, bangsi! Já, og þá yfir í allt annað. Norræna streymisveitan Viaplay hefur útsendingar á Íslandi í apríl. Forstjóri fyrirtækisins segir að íslenskt efni verði áberandi en félagið hefur einnig tryggt sér sýningarrétt á Norðurlöndunum að mörgum af stærstu íþróttaviðburðum heims. Viaplay er norræn streymisþjónusta með rúmlega 1,5 milljón notenda allstar á Norðurlöndum. Forstjóri Viaplay, Anders Jensen, segir að styrkleikar þjónustunnar liggi í sérframleitu norrænu efni, sjónvarpsþáttum og kvikmyndum sem og beinum útsendingum frá íþróttaviðburðum. Eins og aðra streymisveitur er Viaplay aðgengilegt í gegnum netið, hvort sem það er í snjallsjónvörpum, farsímum, spjaltölum, Apple TV eða Google Comcast. Þjónustan verður opin íslendingum frá og með 1. apríl. Allt sérframlagt efni og barnaefni verður með íslenskum texta eða talsett á íslensku, en annað efni á frummálinu. Forstjórinn sér fyrir sér að íslensk framleiðsla eigi eftir að skipa sess í framleiðslu Viaplay. We think Iceland has a very vibrant and strong creative community that we are super eager to start to work with. We have done one production in Iceland called Stella Blomkvist and we do have more in the pipeline. And one of the key components in Viaplay is to be a home for Nordic creative content and to allow us our creators to pursue their ambitions and dreams without having to go to Los Angeles.
Absolutely, there will be more Icelandic content further on. Formúli 1 kappaksturinn og þýska úrvalsdeildin í knattspyrnu er að meðal þess íþróttaefnis sem býðst íslenskum notendum. Það eftir að keppni hefst að nýju að loknu keppnishléi vegna kórónuveiru faraldursins. Það útilokar endes ekki að Viaplay blandi sér í samkeppni við íslensku sjónvarpsstöðvarnar sýningarréttinn á enska boltanum og meistaradeild Evrópu. Well, whether we do that for Iceland or not is too early to say. We have Premier League, Pan-Nordic from 24, we also add Norway. And we do Champions League in three of the other four markets. So it may be interesting in the future to add Iceland as well, but that is a bit too early to say. Og þá það vorboðarnir. Því farfuglarnir koma nú til landsins einn af öðrum og láta sig litlu skipta þótt mikið gangi á í heiminum. Tjaldurinn kemur alltaf snemma og töluvert komið á honum enda vinsæll vorboði í fjörum landsins. Fyrsta lóan sást fyrir 10 dögum og einstaka skóarþröstur mættur. Ritan víða sest upp við sjóinn og andartegundum fer fjölgandi. Altirnar koma yfirleitt snemma og þeim fjölgar hratt og grágæsum einnig. En það vorar misvæl á landinu, snjór þekur jörð á því norðanverðu en leið eru skilyrðin fyrir þessa vorboða mun betri á syðri helmingi landsins. Og þá ætlum við að vinda okkur beint í veðrið. Loftþrýstingur fer ört hækkandi yfir landinu og byrjar af þeim sökum að slá á éljagangi í nótt, en léttskýjað verður víða land á morgun. Helgin verður til þess að gera í mildari kantinum og bjart veður lengst af landið austanvert. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur færir okkur nánari fréttir af helgarveðrinu hér rétt á eftir. Við skiptum hins vegar yfir í íþróttirnar og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Emil Hallfreðsson landsliðsmaður í fótbolta segist þakkláttur fyrir að hafa fengið leyfi frá félagi sínu á Ítalíu til að koma til Íslands. Áskorandamótinu í skák var frestað í dag vegna koronaveirunnar. Mörgum fannst óskiljanlegt að mótið hefði farið af stað í miðjum heimsfaraldri. Og framkvæmdastjóri íslensk toppfótbolta veltir fyrir sér rétti íslensk íþróttafólks. Íþróttir hér að loknum fréttum. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Hægt verður að greina eins mörg kórónuveiru sýni og þörf krefur á næstunni, þar sem nóg til af sýnatökupinnum. Útbreiðsla faraldursins eykst hægt hér miðað við önnur lönd í Evrópu. Fjárfesting ríkisins upp á alls 20 milljarða á árinu til að vega upp á móti samdrætti á sér ekki hliðstæðu að sögn fjármálaráðherra sem mælti fyrir tillögunni á Alþingi í dag. Reykjavíkurborg ætlar að lækka eða fella niður gjöld til að styðja við borgarbúa á tímum COVID-farsóttarinnar. Borgarstjóri segir að kostnaður borgarinnar vegna faraldursins verði alltaf 17 milljarðar króna. Yfir 500.000 manna hefur nú greinst með COVID-19 í heiminum. Ítalskur læknir segist ekki sjá fyrir endan á ástandinu en rúmlega 6.000 greindust þar í dag. Samkomubannið hefur mikil áhrif á líf barna. 9 ára strákur í Austurbæjarskóla í Reykjavík segir erfitt að geta ekki knúsað vini sína. Og þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpi og sjóvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúv.is. Við segjum þetta gott að sinni og verið sæl. Sóttkví ætluð þeim sem eru ekki veikir en hafa verið í nálægð eða í samskipti við fólk sem hefur verið greint með veiruna. Fólk í sóttkví má ekki fara út af heimili nema brýna nauðsyn beri til og eftir samráð við heilsugæslu sína. Ekki nota almenningssamgöngur eða leigubíla. Ekki fara til vinnu eða í skóla. Ekki fara á mannamót í sundlaugar, líkamsræktarstöðvar, verslanir eða slíkt. Ekki taka á móti gestum á heimili sínu